Hai, rimchaksoa sakantikon angni channel-ona, inde mia gitalgipa video-na. Angni bimung Dolson D Sangma ong·a. Indakemung ripengrang, da·alni video-de na·song thumbnail-ko niken ma·senggen. Chong·motan ripengrang, an·ching saksa YouTuber ong·ode ba YouTuber na·aba ong·na sikenga ong·ode mikkangchi nang·naba kam on·gen. Indakemung an·ching YouTuber ong·a. Indakemung gital YouTuber-rangde darangba ma·sija. Indakemung yellow dollar-kora an·ching maina man·a aro maidake yellow dollar an·chingona re·baa aro uko maidake green ka·atgen, anga ia video na·songna da·al skigen mo. Indakemung skanggipa anga na·songna aganatskana ska, yellow dollar-ara maini gimin ong·a. Indakemung ripengrang, yellow dollar-ko an·chingni man·ani means-de nang·ni video advertisement freely, jeko aganode friendly ong·ja inemung aganamo. Uni a·salo an·ching yellow dollar-ko man·ana aro indakemung green dollar man·ani ortode uan na·a tangkaba uno kamaigen bang·e aro indakemung jeko aganode nang·ni video advertisement friendly ong·a inemung aganamo. Uni a·salo an·ching yellow dollar-ko man·a ba green dollar-ko man·amo. Indakemung yellow dollar man·ode nang·ni tangkade re·bagen, diomangba bilongen komigenmo uno. Jeko aganode, jeko 100%-ni 25%-rang dakesan na·a yellow dollar-ode kamaina man·gen, diomba green dollar-o jegita na·a kamaina man·a, indake man·jawamo. Indakemung badia video anga yellow dollar man·a, anga na·songna mesokatgen. Uni ja·mano anga green maikai tarina nanga, ukoba na·songna anga mesokatjolgenmo. Indakemung da·o anga YT Studio-chi re·angna. Re·emung na·songna anga mesokna, indakemung iano na·song nikengamo. Indakemung ia Trap Town-ni gimin anga tariachim, indakemung ia video-o angko yellow dollar man·amo anga. Indakemung iano na·song nikengamo, da·batai bia mande comment ka·taian, diomangba anga ia bini gimin agandamjawaha, indakemung topic nosto ka·gipa mande ong·a, basakonan anga gipin topic-ko tarie dongna am·engachim, diomangba bia comment ka·e disturb ka·enga, indakemung anga bini gimin video tarijawaha, indakemung na·songba tarinabehane. Indakemung anga maidake yellow ka·na nanga. Iano angko nikenga na·song, yellow dollar, indakemung iade green mo, indakemung ia yellow-ko maidake green tarina nanga, anga da·o na·songna mesokatskana. Unade an·ching simply an·chingni Chrome browser-ko open ka·na nanggen. Chrome browser-ko open ka·e na·songna iano YouTube-ni dongja ong·ode iano na·song YouTube inemung search ka·bo. Anga da·o YouTube dongani gimino YouTube logo click ka·atna. Uni ja·mano na·songna indake interface re·bagen, indakemung na·song desktop site dake ra·kujaenga ong·ode desktop site dake ra·bo. Iano three dot click ka·emung iano desktop site ine na·songna mesokgen, uno na·song indake click ka·ataibo, uno na·songna indake page open ong·gen desktop site-omo, computer ba laptop-o gita dake. Uni ja·mano na·song iano nikenga an·tangni channel logo, ia an·tangni channel logo na·song click ka·bo. Click ka·o na·songna indake interface ong·gen, indakemung iano na·song nikenga YouTube Studio mo, ia YouTube Studio click ka·bo. YouTube Studio click ka·a ja·man na·songna dingtang page open ong·gen. Indake page ong·gen, ripengrang, indake page open ong·gen. Uni ja·mano iano na·song nikenga video, ia video na·song click ka·na nanggen. Ia video indake click ka·atbo. Ia video click ka·an ja·man iano na·song nikengamo. Ia video-o anga yellow dollar man·a. Indakemung na·song iako green-o change ka·na skangode, apply ka·na skangode, simply na·song ia nang·ni jeko aganode nang·ni video thumbnail-o na·song click ka·dapbo. Indake click ka·dapbo, uno na·songna indake interface ong·gen ripengrang, nibo na·song iano nikengamo. Indakemung iano na·song nikenga, iano na·song nikenga dollar-ni S sea dongabamo. Iano na·song indake click ka·bo, indake click ka·ataibo. Uno na·songna da·batai dingtang dake page open ong·gen. Indakemung iano na·song nikenga page open ong·ahamo ripengrang. Indakemung iano na·song nikenga limited-san mo. Indakemung limit-osan kamaina man·gen inemungmo. Unlimit ong·jawa. Indakemung mamung dakna nangja, an·ching request review ka·na man·genmo. Indakemung basakobaide an·chingni jeko aganode an·chingni video advertisement friendly ong·genchimoba an·chingni video-rango yellow dollar-ko man·aiane. Uara an·chingni a·sel ong·ja, uade YouTube-ni a·selone. YouTube-ni algorithm name kam ka·enga, ka·jaenga dakenga, uni a·selo indake ong·enga ripengrang. Indakemung na·a jen somoio nang·ni channel-ko request review ka·ata, unode umang name dake check ka·emung, danoksa check ka·pilemung nigen, unode nang·ni video jeko aganode advertisement friendly ong·a ong·ode na·songko green ka·atgen aro indakemung nang·ni video advertisement friendly ong·ja ong·a ong·ode na·a request ka·a ja·manba green dollar-ko man·jawane ripengrang. Indakemung da·o iano mamung dakna nangja, na·song request review dakataibo, unon ong·aijok ripengrang ne. Indakemung iano na·song tick ka·bo. I have double check that my video satisfy inemung iano sea dongenga, iano indake tick mark dakatbo. Uni ja·mano request review na·song indake click ka·ataibo ripengrang. Uni ja·mano nang·na bang·a somoi nangja da·ode ripengrang, indakemung iano na·song nikenga request review dongjaha da·ode, bang·a somoi nangja, kanta 4 kanta 5-ni ja·manba basakobade result sokbaia, basakobade on·tisa somoi nangane ripengrang. Indakemung da·alni video-de iasan ripengrang, indakemung video-ko namen nika ong·ode like, share, comment ka·bo. Aro na·a angni channel-o gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro maiba neng·nikani donga ong·ode comment ka·emung sing·atbomo. Indide mitela.